Hi guys, samahan nyo ako guys. Andito ako sa Cacao Falls. Tingnan nyo guys kung ano kaganda sa Cacao Falls guys oh. Tingnan nyo guys ha. Ayan na guys. Yan, wow, wow naman. Ang lamig, sarap magtanduay. Wow. Ayan guys, wow naman. Sarap magtanduay guys no. Ang dami guys. Sarap naman dito guys. Samahan nyo ako guys. Ay, ay, kalamig. Ay. Ang ganda dito guys oh. Oh, wow. Wow naman. Eh. Ang ganda guys no. Ang sarap maligo dito guys. Napakalamig ng tubig. Oh, wow. Uhaw na kay baboy guys oh. Tama guys. Yan. Kita nyo guys. Uhaw na kay baboy guys no. Ah. Oh, tayo namit wala. Suksuka na yun, be. Suksuka na yun. Salubawin na. Very good. Kaunta akin nagmay guys. Ano guys oh. Hi God. Ano guys. Salo-salo magtropa eh. Eh. Wow naman. Wow.